Ti Masakbayan. Nadalos a puso. Napintas ka man, ngam apay ang naglaad ti anak mo, ani Amira. Pati ka di si ka nga ikit na, kat babalawang mo ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kalugaran tayo, kat katawaan da. Ado timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akinay kayap nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tama kaagas mat. Kay kayap nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguyuyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay mat akas jay ti kinalaad na. Nangisit ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kaslabakes. Bakes samot tinaginawam iti dayja tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na. Anak ko latta. Apay adi kay paylaag na adwa ijay kaslabalay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen kumaa, no kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok namin unay ijay bantay. Nalakoy ka di amin ngayon luto takan kanan, ina. Wen anak. Lumabalin la kuma nga ijay tan bantay nga agnaad, ina. Nalamin ijay anak, sabay sa. Dito iti ayan ti trabaho. Agluto, kan aglako iti kankanan. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanan. Pasensya kayon. No di kayo matulungan nga agisursur iti kankanan, ina. Amoy yung mati makagapo. Maawatan ka, anak ko. Adon sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung timpagangok akas tsa Ken inlutok ang mabalin na pagagas. Imbaglakit din. Tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas sa bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a pagagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rudon ti aglako ka dagiti agas. Ta epektibong at. Adon tinakapadas, anak ko. Malidayanak lang. Tano makita dakdagiti tattao. Tas lakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da. Saan mo idan nga ikaskaso, anak ko? Patpatgan ka, uray kagura da kadagiti tattao. Addaak ditoy amang ipatpatagkan ka, Amira. Anya ka di tinangag ko? Asi ka kano ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, iti mangibaga iti pudno, inakadayang? Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang matiti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kas labakas. Sapay, gusing. Oh, di mo ka ti ammo. Ano ka no tumangad iti nga to ti mauy-uyaw sa agkid daw iti namarswa kat mapatgan. Tanya ko matikid dawan na. Amay kat kumati kas labakas apasat tirupa na. Tapno agsilpo ti gusing na? Iso nga ado ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Narigat ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem ado ti padak amarayaw. No makita mi ti kasasaad tinalaan. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay kumasan, ina. Anak-nak ti may sa adayang. Saan ka di nga idiadapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla. Ngabita, saan mo na maaramid? Taim mo nan iti sidong tinamarswa.
Saan ka kadi amapan iti ayan ti proyekto mahamor anak? Adda binilin ko amapan mangkita ama kasultan. Mapanak agano tay pasidak kadagiti trabahador. Di mo lat maika ti pagasmam nga agano. Naragsak ngamin dagiti tao apang tedak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagpurong nga ayop iya kabakiran. Iti masakopan tayo. Hindi na uram ti karuba nga isla. Imbag, tadda basit abantay ana magkamang iti islada kan ti isla tayo. Adda nagnaan dagiti ugsa ken bala nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo ka din ijay nga isla, ama? Jay dato idi tim imbay. No damangay nga okasyon kan meeting. Umay dito'y dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Tanahan nyo! Saan, Apo? Didak ko madangran. Ti ko nada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga da ka dito'y patad. Ubing tayo pa, idi. Kat kasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagang pay laeng. Nusak ti sika. Aglemeng ako ni ti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam. Kat adda pa'y rabis mo. Ita kayo man lang. Hoy! Saan kan ngagpakpakita pa dito yung kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakis akadwa mi jay. Apay ngagsangsangit ka asin mangkot. Amom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pa'y laijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan kay jay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang kadagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pa'y lang aminting kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka amapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko. Kat agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot nagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti pa nag-eksperimento. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo. Kat dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti kaaruba tayo. Kat nabilag mo. Manipot na kiseminarak. May papaniti pa nagaramat kadagiti makaaga sa mulmula. Isunti nang ipayak iti oras ko. Huwan nga rod. Kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay tarakan ko arabit ija bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo? Agkukurot da. Kan nabara ti bagida. Ket edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mat. Kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaan ka dagiti ado a libro abas-basaam. Adda pa yun, rabit kas kadam marabutit apang ipadasam ka dagita apartwat mo. Nakarubot ka mo't ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manan. Da kayo pala timang kita kadagiti trabahador ko. Tainak aganop iti sidaan tayo. Sigurado ang maragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo. Madingamin ti bagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan ti tao kan ka, ading ko. Nalaing ka man nakigubat. Nalaing ka pa'y amang ganop. Imbag ta adu ti maanopan asagot ti namarswa kada tayo. Ngamno apay nga adda nang nguram iti kabangi iba nga isla. Awan kanumot ti suspetsada. Tarabi iya napasamak ti uram. Sayang nagiti babasit akay kayo ana iraman.
Siga mo ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka di tilaad akabagyam? Diyak mo, no napanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, anairaman uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan ibaga kakasta. Di na magkulaeng no saan anairaman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan anairaman. Taadday ti tuktok ti kayo ti umok na. Tree house kano day dyan. Naghasat pa'y nga rod, ti kabagya mabakas. Amuyo ka di, no sa dino abanda ti ayan ti umok na. Sa anak matabakas, tapno mapanak ijay bantay. Saan ka di nairaman puuran dagiti ado amulam ang makaagas abulong anak ko? Saan sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalusan, ina. Magyaman iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabali na nahiraman, ina. Nasayaat nga rod ta saan nasamag. Nagrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat di ti dakas ti panagpampanunot na ananguram iti bantay. Imbaglakit din, tada ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wan nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalan at ti daduma amulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Di na magkanyak ni Malik. No saan ka no anairaman ti umok mo anauram? Saan nga taaday jay adakas amalik tinanguram? Oh, apay anay ko lang ka itimbaga. Awan ikit. Adala na lagip ko. An-anuam dagiti nagado akaslatyaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan dito'y balay dagita? Nagadungarod asali dito'y balay. Hinton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at siya makaagas. Malik, apaya di karumwar di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabarat ti bagik ina. Maulawak pa Nadamag ko nga ti makaagas abulbulong dito'y masakupan tayo. Ado kanon ti nakapadas. Mamati kayo kadi ti agas na dyan alahad ina. Agdinamag nga ado kano ti nakapadas. Nangruna dagiti adda allergy na iti agas amagatang iti butika. Jay inaramid na atsaa ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan nyo, ina. Awan matdakas na. No padasem ti bulbulong. Tada diferensya ti kidnim. Gaya man yan. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met dayang Rio. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gurigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung ka di nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano tinakapadas kat mayhat. Mabalin ka di, nga idiliberan nak dito'y balay. Uwan dayang Rio, saan ko mabalin apagkadkadan tikid daw yo? Agyaman hak no kasta. Urayak ti umay mo idiliber. Pinayabanak ni dayang Rio. Masakit kano ni Malik, kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw amalik, ina. Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong. Adda kaming diferensya ti kidney ni Malik. Maiparit basta agaramat latan iti agas. Nang runa kano no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko,
Awan pulos madi nga itdan na. Natural amin tiraman na. Awan pa'y naaramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya ko matimangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaano pam. Kat imbaklay mo idaan dua. Pakibagam ka nagiti kakadwa ta umaydan. Iluto na ito eh. Maragsakan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y agin na nabasit. Napanugak ang nangawit iti ugsakan kalding. Wala din ko. Ayaban kanton. No nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto? Ada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbaga kadakwada. Rimwar ka matan iti kwarto, Mali. Mayat ka din tirik nam. Naimbagan ka din. Waninay. Mabalin man ang tirumon. Saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito'y lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Balik, saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo. Nang runa kat adda ka no epidemya dito'y lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta nga aramid matla ang tinalaad? Tapno ado ti aggatang iti agas na abulbulong? Kasano ko nga iso tinamataod iti epidemya? Anya nga iti mo tayo, ina. Aglakla ko iti bulbulong nga mula na. Saan mo tanangin na ti tsaa nga agas na? Kan maysa, naimbagan ka ma. Nairanran na lang, guys. Talagakit di ama imbaganak. Rombeng kung mga giyaman ka, tanaimbagan. Saan ka tatila ibagbagam? Anyam ina, kasanon no pudno ti ibagbaga? Madi ti managatap launay. Inyag pa'y nga rod ni Mia nga inana, tinakaagas ken ka abulong. Iso adi mo kuma uyawan. Ada naawat ko a report. Ado kano ti aggurigor iti masakupan. Kan iti kabangibang nga isla. Dayta nga rod ti maiwarwara sa damag. Madaydayaw asultan. Ada na kay baga. Ada iti naggurigor iti kabangibang nga isla. Kat nagasan kanulaeng ti bulbulong ti may saan nalaad a herbalis. Mayat no agurder tayo iti dayta herbalis. Para kadag iti agurigor iti masakupan. Madaydayaw. Ala, mangibaonak iti mapangumatang iti agas deta herbalis. Iti kabangibang kanu nga isla, madaydayaw. O sige, mangpili ka kadag iti lalaki akadwaem a mapangumatang iti nasao nga agas ti herbalis. Nana, nadamag mi. Adito'y kanu ti balay ti herbalis nga adala ko na makaagas sa bulbulong. Anak ko ti herbalis basang. Ngamawan dito'y, taada ijayan ti mulmula na makaagas. Kaya tiyo asawan, ado talaga ti mula na makaagas, nana. Wen, balasang ko. Iso ti trabaho na. Agmula kan mangipreserba kadag iti bulbulong asaan nga agaramat iti anyaman a preservative. Mayat no kasta. Idanon ko day taadamag kan ni madaydayaw a sultan. Sige, gumatang kami iti ado. Ado ngamin ti makasapol, iti dakkel nga isla. Lambungan nyo laang akas tsa adagita. Iso ti inuman ti asinuman nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagito'y abulbulong. Adda kano pa ipang immune system, araman dagito'y, tapno pumigsa dagos ti tao. Ne, nasaya at ano kasta? Ado nga rod ati istakyo no kasta. Sige, gatangan mi. Katagsubli kaming tumanan. Naimbag ta si mangpet kan anak ko.
Ado ti ginatang ti tao ni Sultan at Tsaa. Imbag man, tanakadanon pa'y dito'y dagiti tao ti madaydayaw a sultan, ina. Mas dawak nga rod anak ko. Adda ka no nakadamagan da amayat ti Tsaam. Oh, ado'y ti imbayat da. Ha? Ado ka di ti ginatang da, ina? Ado matday ta kwarta? Wen anak, basit laang tinabati. Agsublidan to kanumanen numayat ti resulta ti Tsaa. Masapul nga rudmanan nga agapitak iti adu abulong ngay pagangok. Ala, umay ka nga rod, tulungan ka. Tapno adu ti magatang da inton agsublidan tumanen. Dagito'y nagatang mi at Tsaa ang makaagas. Madaydayaw a sultan. Ala, itadyo dagita kadagiti amin na masakit. Kat ag-report kayo kanyak, nuan niya ti resulta na kadagiti pasyente ang mawarasan iti Tsaa. Matungpal, madaydayaw. In kami nga rod iwaras dagito'y at Tsaa nga agas, madaydayaw. Kalpasan ti talong aldaw, in kayo kitaan, nuan niya ti epekto na ita at Tsaa kadagiti pasyente. Wan, madaydayaw. Ngam ko na dagiti nakapadas iji basit nga isla, nga epektibo ka no tinasao at Tsaa, madaydayaw. Pakaidayawak nga dagayam herbalis iti isla, iti masakupan ti Turaya. Iti kadi isla nga yan ni Dayang Rio. Wan, madaydayaw. Anya ka diti basbasahin nyo, ina? Surat ang naggapukan ni madaydayaw a sultan. Maayatan, tanagasan kano amin anang tadanda iti makaagas a bulong. Aginatang da dito'y isla tayo. Ha? Aday may gimatang dito'y? Ti kadilako tinalaan? Siguro. Imbaga ni madaydayaw, apag balinendan to kano amang ngagas, iti entero a masakupan ti madaydayaw a sultan. Kaya tiyo asawan ina, agbalin amang ngagas tinalaan? Wen, dakkel pa iti ited ti sultan, akas gunggunana, tanakapartuat kano itinalaka nga akas. No kasta, at danto kwarta nilaan. No pagbalinan ti sultan amang ngagas iti entero ang masakupan na nga isla. Kaawata na baknang ton? Sigurado dayta. Maikanto iti dakkel a pamadayaw, ken permanente a trabaho. Masapol nga rod nga ramatak ti utak ko. Mairano dakto iti dayta a pamadayaw ken kinabaknang. Malik, anya ti kayat mo asawen? Saan ka kumangagaramid manen, iti saan na may parbang? Nalaing ken nasikap ti anak yo, ina. Isuasan ka ang maipatugaw akas dato, taadon ti madi a record mo. Saan nga umanugot dagiti panglakayan, ti pan nakaipatugaw mo kuma. Itaman pa'y anak ka umay kayo dito'y pagtaangan mi? Kaya't ko kumapasyaran ni Amira, nanay. Pasyaran ko nam, saan ka di akat katawaam laeng ti anak ti kapsat ko? Gapoy ti kinalaad na? Saan ita, nanay? Nasursurok nga ayaten ti anak ti kapsat yan. Ha? Pudno ka di tinangag ko nga insawang yo? Dakas ka di? No nasursurok nga inayat tinalaad aka anakan nyo? Mas daawak lang. Kasladyak pa dyan. Naglaad ni Amira. Masapula pa dyan nyo. Masiguradok akayat nakto ni Amira. Tawan pa'y nagharamkin ko na. Nangato ti kasasaad ko itigimong. Imposible. Adi na kayat. Imbag, tasimangpat kan dito'y balay. Adda na patag nga ibagak.
Anya ka di dayjay, ikit? Imay dito'y ni Malik. Kaya't nakang arman. Ha? Imposible ati anak ti dayang kat umay na arman ti anak ko. Umay laang mangluko day ta, Malik. Ubingak pa idi, kat sang kauyaw na. Kasla na pudnumot iti bagbagana. May nga anak ti dayang. Di mo ka di kayat ang maibilang tayumot iti na nga to a pamilya no maasawan na ka? Mamati ka nga't anapod no ni Malik iti anak ko. Kasano no agtuok laang ti anak ko iti sidong na. Jak lakit di kayat ti agsagmak iti kasjay a klase ti tao. Awan pa'y amuna, no di ti agbulakbol kan aguyaw. Rumuar ka kadimanen, ading ko. Mabanag agpasyari ti kabambantayan, manang. Pasyarag ti kabambantayan iti masakupan tayo. Mangikuyog ka kadi iti kadwam. Saanan, manang? Kita ang dalangan nag iti trabaho da. Nga magmaymaysa ka. Adamat ti kabalyok ani mule. Makadano naklakit di ti kabangiba nga isla. Babaen ka ni mule a kabalyok. Mga numasalamaam dagiti managdakdakas. Ngagdakdakiwas iti kabakiran. Idi na panak na ganop. Awan mo't nasalama ka managdakdakas, manang. Bareng awan bandido ang may sarong ijay. Ading ko. Makita yu ka di ti lalaki anak kaidda iti dalan iti kabakiran, ina? Ha? Kasla, awan puot na. Kan dara-darat samot. Intaarayatan, ina. Kaasimat. Ay, saan nga ta amay sa bandido dayta? Bay anta ka didita, ina. Kasano, no biktima ti bandido. Adamak ko, ngam. Kasla makabasol tabat, no di tatulungan ti agkasapulan iti tulong. Asit ganta, intatulungan, ina. Paliiwan tapay ti aglawlaw, no adakadwa na tao. Ang mga nupalabog laang dayta. Inayadan ta ti umasidag, ina. Awan ka di pa ni Amira, nana? Kapampanaw na. Iti kumasardam ti umay mo. Wano iti nasapa tapno madanon mo. Apay adi yu imbaga nga umayak ita. Imbagak ngam di na matintaltalag. Insultuan nak dayjay aka anakam. Nalipatan na ka di? Asyak to ti agbalin adato ditoy. Numatuloy dayta. Isunto ti dayang. Apay ka di asaan da kapay laang ngay patugaw adato. Dagiti ngamin panglakayan nga umapal. Di da palubusan a maaramid dagiti proseso arumbang a maaramid. Kayat mo asawan. Adda saan nga umanamong iti panagtugaw mo kumakas dato? Umapal ngamin dagiti sinalbag. Kastagayam. Isumit lagayam anidayang riyo pay lang ti mabigbigbing. Akasla sandi day didatong nga amam. Madlaw nga datugot ti kabalyo dito'y, ina. Kaya't naasawen, at dalimabas ang nagtagi kabalyo dito'y. Kaya't ka di asawan dayta, nga dalimabas a bandido, kat dinangranda to'y tao anaawanan iti puo. Nalabit, ina. Agasan ta ti lalaki, kaasimat. Ngam saan ta mabagkat? Linong mo't kat di tayan na, tasirok mo't ti kayo. Inakpay mangala kadagiti ka sa pulak a mangagas ken kuana, ina. O sige, tabantayak. Punasak dagiti sugat na. Madlaw ana parigat, babaan kadagiti sugat na. Ado tinaunag asugat iti rupa ken ulo na. Dagiti nga ta bandido ti akin aramid kadagitoy. Awan mati sa bali nga agdangran. No saan nga isuda, ina? Masapon nga ilumang taday ito yung lalaki. Ang mga nusublian dagiti bandido. Adago kayap itilingat ti dadakkala kayo. Ijay to ti pangipananta. Inton makapag na, ina. Awan ka di pa'y ni amor. Malaman ah. Awan pa'y nga rod, madaydayaw.
Itay pa'y bigat api manaw. Papay ngay. Sana nga ugali ti pumanaw. Adi agsubli adagos. Mas dawak nga rod madaydayaw. Kunak ngamin amang ikuyog iti kadwana. Ngam nagkadkad mo't. Nuawan pa'y aging nga agsipngat. Mapan kayo iti kabakiran tabiro kanyo. Matungpal madaydayaw. Itapay laeng. Ibagak kadag iti kakadwak tagsaganadan. No awan pa aging kainton madamdama. In kami iti kabakiranen. Rumbang asawaran nyo ti kabakiran. Amangan no adadakas ang napagtang ti anak ko. Pag tinulungan ta nga ipan itinalingad ago kaya, Bina. Amangan no adamanan umay ama nagdakdakas ditoy. O sige anak, saan samot nga adayo tinasao ago kayam? Ikarigatak, ina. Bagkatat ti bagina. Tada kayo mat di talupuna. Tapno makadanon tayo. Saan nga taan nalaklak ka? No ijay indayon anet ijay treehouse ti pangikabinan ta. Tapno nalaklak ka ta nga awitan. Ay, wun gayam, ina. Inaktarayan nga alaan. Taas si dagmat. Sige, orayan ka na. Maikarigatan tamat siguro ang maipan ijay gukayam. Tadwa tamat. Napigsaak matkit di, ina. Naruwama kon nga agimat kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipan ko ijay treehouse nga umok ko, ako na niikit. Sana madlaw, nga dago kayab ditoy. Tada kay kayo alinghad sakbay adumanon ditoy. Nabanugak, nadagsan ti lalaki anak ko. Ipaidata iti dalumpinas abato, nga inapapak iti aduan nagango abulbulong. Tapno saan analamiis ti bato, ina. Saanan nga agdardara? Gapo ka dagiti intapal mo abulbulong. Apagpasardeng iti panagdara ti sugat na. Masapol nga adalat tatoy bandana nga iabungot ko iti rupak. Tapno saan ang mabigla ti lalaki. No makapuot, no makita na. Adakan ka day ta anak ko. Mabalin mo mo't alingadan ti bangir arupam. Tilaang limpyo arupam ti iparang mo. Ha? Magkutkut iti lalaki, ina. Makapuot san? Kumusta ka, Barok? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Asino ak? Ha? Nagkut iti lalaki, ina. Makapuot san? Barok, kumusta ka? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Ha? Asino ak? Tsaka mo. Anya? Saan mo nga amo no asino ka? Apay nga do ti sugat mo. Apayan nakapsutak. Asino kayo? Kinanyat inaramid yo kanya. Siyak ni Amira. Kat isumat ni Ina. Nakita da ka nga awan puot mo iti sirok ti kayo. Inalada ka dito'y gukayap. Tama nga no agsubli dagiti nang dangaran ken ka. Apay nga awan malagit ko. Nasakit ti bagpaging. Papanam ka di manen. Kanayon ka lang agbulakbol. Ikagumak ang mairamanak iti pamadayaw kan kinabaknang. Numay kanak iti pamadayaw, amangan numay patugawak met, kas dato iti masakbayan. Kasano kuma? Ti pagalagadan dito'y lugar tayo. Kat oray amam ti dato, no addama di a record mo, kantakrot ka. Saan mo amatawid ti kinadato ti amam? Anya nga minday ta pagalagadan? Rumbeng a dato ak kuma. Tawan nga ruden day di dato nga amak. Agbaliw, kan agbalin ka kuma a responsable, Malik. Tapno nugutan dagiti panglakayon, ti panagtugaw mo, akas dato. Ino
Mamam daytoy, kalpasan ti panangan mo. Agyaman ako na kada kayo nga gina. Imbang ka nakita dak dito kabakiran. Apay nga da kayo dito Mas adayo ti kabalbalayan dito Pudno dayta. Agmulmula ak iti makaagas amula dito'y kabakiran. Iso ka nga ano ti bulbulo nga impakpakan mo kanyak. Ken adat siya nga impapainom mo kanyak. Apno daras ka maimbagan. Agyaman ako na ikada kayo. Dito'y kayo kanigo kayap nagigyan. Adda balay mi ijay babati kabakiran. Adamot basit at treehouse ko iti asidag. Treehouse? Apay nga rot aditi gukayap ti ayan tayo. Di da ka mayuli ijay treehouse. Ken maysa, amang ano sublian da ka dagiti nang dangran ken ka. Iso nga ilimlimang da ka ditoy. Nalingad ditoy ago kayam. Mangag mo ka di dayjay? Amang ano dagiti bandido dagijay. Amang ano may da kasublian. Awan ka di pa ni Amira? Napanda iti inanay di kabakiran. Diyak maawatan dagijay nga agina. Kaslad da napatag apapapananday dyan. Kasano nga'y amay bagak ti panggap ko kenkwan? No kanayon mat nga awan ditoy. Di ka maawanan itinamnama. Sumangpet tumo lang, ngamtay na kunakon. Sa paem, wano iti sardam tiyo umay mo. Idi nasapa, kunayo nasapa da matapimanaw. Idi mayak iti sardam, kunayo asaan da nagawid. Saan asigod nga aramidan na ti maturog ijay kabakiran. Gapo siguro takadwa na ti inana. Iso ang naturog da ijay. Saan kayo ang mauawatan? Nagulon samot ti utak yo. Anya ti basol ko karang iti bandido. Apay adi ng randak. Dayta ti saan mi nga amo. Inton maimbagan kan makapagnakan analaing. Mapantayo ijay purok mi. Masingpet kanina iti tattao iti purokyo. Kanayon dakat katawaan ti kinalaad ko. Nangruna ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio? Kasla nang nangagkunday ta anakan. Di mo ka di pa'y malagip tinagan mo, kan naggapuam? Apay ako nam anangag mo tinagan a Dayang Rio. Iso ti asawa tinatay adato. Awan mo't malagip ko. Apay akas to Agsublinto ti lagip mo. Day takit bunga ti panakadangran mo. Si Mangpet kan, ngamayan ni Amira. Imay manen ni Malik dito'y. Sapsapulan na ni Amira. Ibagam iti dayjay amalik inton umay manen. Adi nariribukan ti anak ko. Bagbaga amket di tasungbatan na ni Malik. Agbalinto dayjay adato. Agbalinto anangato ti pamilya tayo. Usarin naman tautak yun. Nalipatam ka din tinararamid dayjay amalik iti anak ko. Nalpasan dagijay. Ti panakaital-u tayo iti gimong ti panunutan nyo. Saan nakamamati anapod no dayjay amalik iti anak ko. Diyak ipalubos nga agtuok lang ti anak ko iti sidong na kunakmanan. Diyo among aramatan ti utak yo. Apay asaan na si kati agpaaram tabalasang kapat. Saan kat ati anak ko? Apay ngar arikapam dagiti maimimbagan asugat iti rupak ken ulom. Sigurado dadakkel to ti piglat iti ulo ken rupak. Awan ka iti sarming dito Awan sarming ko. Makapadismaya ngamin amakita ti rupak. Ado ti mangibagay jay bama analaadak. Katkatawaan.
ken irurumandak. Manipod nagkita ta. Nakaabong na ta ti Rupam. Mabaling ta niya makita ti Rupam. Saan? Amang ano inton makita na. Kat adaywan kan irurumanak to kas kadagiti daduma. Saan ka kumangagsangit, Amira? Iti panangas asikasom kanyak. Nakitak ti kinasingpat kan kinagagat mo. Italaang anada anak iti tao anasaya at ti panakilangan na kanyak. Idi, kat nila ang nanang ko tinasaya at kanya. Kumusta ti panang sapulyo kon ni Amor? Napan kami iti amin ang mabalin asarkan ti kabalyo. Ngam awan mo't nakita mi, madaydayaw. Nakadanon kayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla. Uwan, madaydayaw. Ayan nga rudan di anak ko. Sawaran mi amin apurok. Kan kabalbalayan, madaydayaw. Sige, kat ikuyog mo dagiti daduma aman nakigubat. Tapno ado kayong agsawar. Matungpal, madaydayaw. Itamat lang. Rogyan min ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan. Kalpasan na, mapan kami iti kabangi banga isla. Kabaalam ka din ti Magna, ta sumalog tayo iti purok. Kabaala ko. Kaya't kumata makita ti porokyo. Agsagana ka nga rod. Inton malam, sumalog tayon. Apay asaan nga ita? Mangala kami kaniina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag kan urnong iti treehouse. Apay adi ibilag iti ruwar tapno daras magango. Masapulasan ang mabilag iti init. Tapno saan ang madadaol ti ramen na. Adapay sa bali a proseso. Tapno agtali na iti bilag na. Tapno epektibo a pagagas. May saka nga herbalist? Ibagatakas tan. Nakiseminarak idi. Kan adalibro a pagbasbasa kadagiti proseso. Sige, kaumay kayo tulungan. Kabaalak matan. No makadanon tayo ijay purok. Anya ka di tiyawag mikan ka. Tinagan mo ti kayat ko asawan. Awan mo't malagip ko. Oray anya ditang tiyawag yo kanyak. Agpada kayo kadi nga agina anak kurang ti panagpampanunot na. Apay anang isangpet kayo iti burangan dito'y balay. Saan na burangan ti sangaili tayo? Di ka kumamot agbalin a bastos. Ha? Tasyak pa yan ti bastos. Nang pidpidutan nyo di tama. Ang mga numaysaban dito. Saan mo ngay taltalag tiikit ko? Kasta na dayta. Kaslad na kurkurang na. Da kayo nga aginatad da kurkurang na. Kailan ang ngalay iti bato nga ulyo di ta ulo yo. Imbag no sa anak ang mairamraman iti mabalin nga aramidan dayta at tao. Ha? Di ta kayo manlangan. Pasensyakan baro. Dalusan tayo pa'y tibasit abalay di tarubayan. Taisupay laang ti pagyanam. Awan ka di agigyan, nana. Pagin inanaan mi iti day di asawak, no napudot ti panawan iti aldaw barok. Pagyamanak no itulok yung agyanak di ta, nana. Awan mo't laang ti agigan barok. Ano sam laang, tahabasit laang abalay. Nalawa day ta na pagyanan ti may sa atao, nana. Ano sam nga rod barok. Ano sa inyo nga rod adalusan ka ni Amira, tagluto akmanan iti ilakok. Nabayag ngamin ajak naglako. Jak naawatan ti ko na ni Nana Mia nga agluto iti ilako na. Anya ti ilako na? Agluto iti kankanan. Sana isursur iti kabalbalayan. Dayta ti pangalalana iti kwartana. Syakmat. Makumikumak iti mulak a makaagas a bulbulong. Aramidag at siya a pagagas. Apay nga ijay pa'y bantay. Kat nalawa mat dito.
Kanayon dak asutilan dagiti tattao ditoy. Kaslasan at tao ti pangibilbilangan da kanyak. Si kalaang tinagbalin agayim ko, sipud ubingak. Ngam nasingpat ka mat. Apay ati rupam ti kitaan da. Saan ati kinadalos ti puso? Jakman ammo kadakwada. Ibagada abakesak. Ibagada ngay jay kano kabakiran ti bagay ko apagyanan. Ngam natintas ti treehouse mo, iti kabakiran. Pakalaglagi pakday jay iti day di amak. Iso ti nakaramid ijay. Idi saan pa'y anatay iti sakit. Amam? Kaslaad da inawagak iti ama. Ayan na nga ta. Simurot ka di tiburangan ije bantay. Umasidag kumati na pintas agasat kada kayo, ngam abugan nyo kitin. Anya ti kayat mo asawan? Namin ado nga imay ni Malik ditoy. Tagayat kin ni Amira. Ngam nang isang put kayo kit din iti burangan, naglaad met ngarod apada ni Amira. Gapuanan laang dagiti piglat, gapu iti ado asugat ti rupa ti estranghero. Apay nga insang put nyo. Binaybayan nyo kumaanagawid iti naggapuan na alubong. Ilyan samot. Di na pa'y ngarod malagip ti pagawidan na. Ay, napintas nga agpaiso tarupam. Ngam nalaad mo ti ugalim. Pagbabaw yan yun to ti panangisang petyo iti burangan dito'y balay. Panawan nakman kiti dito'y. Tama nga numaakaran ak iti kinama diti ugalim. Nay, bimbalbalasangan ka. Ngam nakaibaklay kakit din iti sangasako abulbulo. Ibatim, tasyak ti mga wit. Kabailak mati agawit. Narwama kun nga agawit iti nadagsan. Basta ibatim ko na, siya kun ti mga wit. No di mo pala ibati, pati sika pakiaw-awit kon. Kasano ko maapati siya kat pakiawit mo? Ibaklay ka as ibabaklay mo't iti sako. Mabalin ayamat. Apay ko maasaan. Basta saan mo mat nga ibatan ti awit mo. Kasladwa kayon nga awitak. Idisok man laangan. Tapno saan apati siya kat pakiaw-awit mo ako nam? Nalagaan lang mat ti bulong. Iso nga orisi ka kat kabaalan kayo nga awitan. Napigsak pa lang ang amagna. Apay ko maapaawitak. Awan ka di pa'y ni Amor nga anak ko. Ada nakadamagan ni. Nga da kano estranghero iti may sa apurok iti kabangi-banga isla. Madaydayaw. Estranghero kunam? Amangan mo ti anak ko day tiyayan. Apay adi pa'y lagawid. Dayta nga rod ti pakasdawak. Madaydayaw. Nukas tangarod. Intun mapan kayo ije nga isla. Umayak man. Umay kayo? Madaydayaw? At dangamin inkarik ijay. Ngamga po tamakumikom tayo iti panagpukaw ti anak ko. Saan ko pa'y anaitad ti inkarik? Imbagta na sabat ka dito kalsada. Anya ti aramidan ta. Tapno pumanaw ti insangpat da Amira nga estranghero. Anya? Estranghero? Sino dayta? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Daytamat ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispia ti bandido. Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Daytamat ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispia ti bandido. Masapol a matiliw ti ispia. Narigaten no may sagmak tayo iti dayta lalaki. Marurudak iti dayta lalaki. Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira amapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden dayta kabakiran?
Anya nga itang mo. Kuna ni Amira, at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw yu ti ispya dagiti bandido nga day di balay danana aya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ninana aya amismo tinang ibaga nga ispya day di a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yu, kat paikulong yu. Mangibaw na kitimapan mangayab itidakdakam matem a tao. Imbestigarak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak nga dayang. Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat? At tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taong, ina? Malik, saan ko apatiliw day dya at tao? No di kat paayabak laang takasarita. Isalog ta dagito'y napagangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impact iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko na panunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiroroman kanyak, dagiti tattao iti lugar mi. Naibagam anaagasan dagiti kapurokam, hindi ado tinaggurigor. Udno dayta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damat gimatang iti ado at siya a makaagas. Sultan? Kasla da malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip? Dumtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akasla malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga ta ti asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang gana at ijabasit abalay. Amang ano dyan pa ng damag ko, no adaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilya na, ina. Huwag nga agpayso. Kasano, no ada asawa kan anak na. Kaasi damat amang uray kan kuana. Adda dito'y adinaan mo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kayat apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarinrin nabak mo. Italaang nga makitak nga agkatawa ka, no kasdi nga agrinrin nabak kayo. Malidayanak lakit di. No pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung pa'y tsindaan. Adala na patig agagaraat dito'y tsindaan. Ado ti tao ang makakitkita ka data. Di na kumapahin, pangasyan. Apa yun anak pa rin tumang ka iti sango. Kidawak asong batang na. Tay kalay sa kanto. Imposible ti kid dawan. Anak-nak ti may saadayin. Dato tinatayin nama. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat. Ladingitat. Di ka mabalin na sumbatan. Ditakan. Sinalpag-alad. Imbabain nakit din. Pinanawan nakit din kat ado ti nakakita at ang tao. Tipis ti babae. Ti ka di estranghero ti ipampanakal na. Apay dagiti nakita akasasaw malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada. Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di ka agaramid manan iti madi a record mo.
Nasingpeten to'y anak yo, inang. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma, amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka dinaaramidam, anasaya. Uray kitain nyo, ina. Mas daw kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano numaaman ni Dayang Rio nga innalay. Dukutan minton rabii. Masapol nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. At the vacation house ko iti asidig ti igid ti maymay. At the rehas na. Iti ka di asidig dito'y abaybay? Adda nga agpayso balayo ityan? Kasano no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat? At dadakes ang mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadangran mi ngay. Kasano amairano dat no dangrak tilaan. Kayat ko makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gangan na et. Ado ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan ti ganggan na et. Si putak man ida. Adda impaangot da kan kuana. Masapul asurutak iti nalimhed no anya ti aramiden da kan kuana. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di da namnamaan asurutak ida iti nalimhed. Adita, imbagkat dan kat pumanaw dan. Agunayak matan. Aglingadak kadagiti narukpos ababasit akayo. Kita no anya ti aramiden da kan kuana. Asino ka kadi agang gannaet? Adda kadi relasyon nyo kini Amira? Awag na sabi. May saan na patay kung kayem. Inagasan na di kabakiran. Diyak amo na sino dagiti nang dangran kanya. Iso kaya managlaad ka. Ditoyak na. Ano ti flat na? Kakwanan ka di dayta, dagiti kunam anang dangran ka. Tas kangarod, apo. Agyan ka pa'y dito eh. Aging ka ajak magunod ti tartari gagaya. No agpaarayat. At dadakes ang mapasamak kini Amira. Pangasyo. Saan nyo adangran ni Amira? Kaasimas. Iso nga ikarim asan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsongbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbagan ni bakit ayat ikadam iti balayda Amira. Akong indag kami Malakas tayo tamalik. Basta saan nyo kung adangran ni Amira? Sakbay pa'y apumano kami. Ato'y timaraman na. Sa iro. Kartangat ti pumanaw dito eh. Ina. Ina. Ada ibagak, Ina. Apay ka ti anak. Di ka kadipay nakaturog. Inaladag iti barkada ni Malik ti estranghero. Impanday ti vacation house da iti asidag ditoy. Tapay. Anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na ngamin tiganggan naat. Nagdakasan ti kabsat ko. Tanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tiganggan na at ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak ken kuana. Bayam, tamasapa ta mapanubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy ang napasamak. Ibagam kadagiti kakadwam taag sagana ta. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak. Umayak mat ija kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayo o sultan. Ado ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo.
Madaydayaw a sultan. Ijay samat basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayaw. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantay, ano magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan, nagdamdamagan. Adalaang may sa idi abarito ang nakaibaga. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot, takini tayo no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no, madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mata nalaad ni amor nga anak ko? Kaya't naasawan sa baling arod. Iso asan mi a sinurot, madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarupam. Apay nga tanga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Kit may turada pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan ka is kan na ti pagsaritaan. Sungbatam kit di ni Malik. Tapno agbalin kamot adayang inton madanon taldaw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso? No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pa'y laang danga. Anya pa'y laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan iti nasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako na ayo. Namayan na itahan. Nusong batam ni Malik. Sigurado ang makita matigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan niyo kan ni Malik, ikit. Anya ka di maipaay ko ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay kumata saan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan ti dakas akinon sintik. Adda ka di kayat mo asawan, itidayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang ganaat at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa ijabalay, tanalipatan na tinapalabas na. Adda ka di parikot, itidayta, Mia. Idirabi imay dinukot na kiti barkada ti anak yo, dayang Rio. Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko, kat impanda ti kang ganaat iji vacation house yo itasidag. Iti igid ti baybay, dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamot gayam itirwar ti pagtaengan dadayang anak. Mapan kayo ka di iti vacation house? Dayang? Ina? Huwan anak, barang ada pa'y ijay tiganggan na at. Talaga nakitak ida idirabi. Dinanog na pa'y tiganggan na at sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko mati pimanaw sakbay a rimorda. Anya ti basol tiganggan na at. Apay, adinukot da. Mga nada pa kay naigan iti panang bastad ko ka ni Malik, dayang. Nagaram kadikan ka ni Malik. Amok akon ko na nalaang dayjay, dayang. Iso atap no agsardang. Imbagak nga awan planok amakiasawa. Naglukon ang Malik. Isumatlagayam anala daw asimangpat idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan na kaitid ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist, kan ti panang sapol tayo iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jeb basit nga isla, itamat laeng. Agrubuat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga ron din. Impakamuyo ka di iti dayang, amapan tayo iti isla, madaydayaw. Saanen, tapno sorpresa. Dumanon tayo lata ni Jay. Amok mo ti barangay hall day Jay.
Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito itinangipan dadayang. Barang adda pa'y di taunag. Adda tulbak kanyak. Sige, lukatan tayo. Nanamiya. Amira. Iso ni Dayang Rio. Ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Adda tulbak kanyak. Lukatan tayo tiri daw. Nanamiya. Amira. Iso ni napataga Dayang Rio. Ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Dayang Rio? Apay ka di adinokot da kadamalik. Ganggan na et. Tsak maawatan. Napataga Dayang. Imbaga na asyak kanu tilapad iti panagbalig iti panggap na. Anya kanu day ta apanggap na. Saan ko nga amo napatagadayang? Asino dagiti kakadwa ni Malik anang dukot kan ka? Saan ko nga amo tinaganda? Nga mabigbig ko ida no makitak manan napatagadayang. Pagawid tayo ka din, Amira. Amang ano dang randa ka, taday tati imbagada. Anya ka di pa'y timbagada kan ka? No agpaarayat o no aglibasak. Dakas ti mapasamakin ka. Anya ti aramidan tayo, napatagadayang. Amang ano siyak ti sarunuda adangaran, wano dukutan. Agdiretso tayo ijay barangay hall. Pabantayan kayo pa'y. Kasano dagiti mula kan dagiti bulbulong nga dayjay treehouse. Dagiti isupot ko at Saan kaya manasaya at titattao dito eh? Saan ka nga ganag, Amira? Di na tayo baybay-an tinamarswa. Awan mo't basol tayo? Paaya ba kami nakakadwa ni Malik? Tapno awan ti ibaon na amang dangran kada kayo. Kanayon nak nga iruruman. Gapo iti kinalaad ko. Ita, arman na. Ita taada tayon dito'y barangay hall. Sungbatam amin adamagakan ka. Anya ka di tinamagan nyo na patagadayang? Apay anakadanon ka iti kabakiran amasakupan ti basit nga isla. Naggapuam ka di. Saan ko nga mo na patagadayang? Amira, isalaysay mo man tinapasamak? Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tiyaangay naramid ko. Napan kami kaniina ijay kabakiran. Tapno agurnong kami manan iti bulbulong. Nakita mi ti lalaki nga awanan puot. Kan ado ti sugat na. Tinulungan mi napatagadayang. Posible nga taadag iti bandido tinangdangran kan ka. Talaga ka di nga awan ti malagip mo. Adda malagip ko, Sultan. Ngam sana klaro di ti panunot ko. Kan adda malagip ko adayang Rio. Ngam saan lata klaro? No ammom kuma, no sadino tinagkapuam, tapno isublida ka iti lugaryo. Pag ginanaon tayo kadidag iti kabalyo tayo, madaydayaw. Nabannog, kan makain inom dansa. At dawaig iti asidag apag inuman tayo. O sige, painuman tayo ida. Kan baybayan tayo pa nga agarab. Medyo nawati-wati dalyasatan tayo. Kasi mo't dagiti kabalyo tayo, madaydayaw. Imbag ta narabor dito ay apagaraban da. Hentun mabsug da. Ituloy tayo manan ti agdalyasan. Madaydayaw. Baga,
Taawan masalamaan tayo dito'y abandito. Masapul ang nakasagana tayo iti anyaman nga oras. Di tayo laam mo, no adakit di rumkwas, di ta kasama ka na bandido. Marpog kumaamin na bandido. Taknaawanin parikot. Intun masarakan tayo ti anak ko. Dagiti bandido, ti isaruno tayo abirukan. Nasungbatan kumamot ni Amira ti anak ti Dayang. Adda posibilidad na amay saak mat anaturay. Saan mat? Ta nagpadada iti inana at dida ang mga aramatan ti utot da. Masapol nga ikagumaak ang maasawa ni Malik ti kanak. Tapno maaramid ko ti kay-kayat ko. Inakit di makisinawat kan ko na. Tapagtulagan mi ti sumarunong nga addang mi. Paayabak dagiti kakadwa ni Malik taong may daditoy. Uray ni Aya, masapol ang mapaayaban mo't ditoy. Pati ti kabsat ko, mapaayaban mo't Dayang. Rumbang laeng, paayabak pa iti anak ko. Tapno saan amarwam nga garamid iti saan arumbang. Sa bagay, no saan amaikan iti pagnakman na ti tao nga agaramid iti dakes, saan amadidigra. Iso apaayabak amin nga adda pa kainaigan na iti pan nakadukot ti estranghero. Anya nga taaya ti didakinayat iti estranghero. Kakaasi, tadi na malagip ti kinatao na. Masapol asaan anang ranti estranghero. Tamangan no adda umay mangsapol kan kuana, dito'y lugar tayo. Imbag ta nagranata dito'y kalsada. Anya nga iti inaramid yu iti estranghero. At ay may saka dagiti balay ko. Ingkulong medya makaamumat nga agluto iti kanan na. Una, naglaingan ngay no addapay lamang luto iti kanan na. Apay, ari? Adayamot ari analaad. Wagayam. Laglagi panak to. Numadanon to asika ti agtugaw adato. Ariglado dayta. Agyan kanto iti pagtaangan mi, ket may sakan to kadagiti agserbi ijay. Addan tumot turay ko, no agyanak ijay pagtaangan ti dato. Una, iso ngay kagumaam nga alukuyan ti kaanakam, tasong batan na. Adda sumungad alalaki nga agturong dito'y ayanta. Itataadda kayon ditoy. Urayan tayo pa'y dagiti kakadwayo. Sakbay amang rugi, tirumbang ama aramid. Anya ka di dayjay napatag-adayang. Apay ka di, inakadayang. Anya ti kunayo arumbeng ama aramid. Urayan tayo pa'y tinaduma. Adda na panangayab kadakuhada. Malik, anya nga tatiibag at tinapatag-adayang kadate. Urayan tayo lang timbaga na mauray. Ang mga napagsayatan. Nagsayatan, nagdapagsayatan. Mas dawak no asino dagiti adda iti unag. Kunamat namin ni Ina ang madamdama tayo asumrek. Agyan tayo pa'y dito'y balkonahe. Magagara naklakit di ang mga mo. No apay ang napayaban tayo dito. Adda di tabal ko na iti barangay hall dagiti napaayaban. Di da tayo pa'y nakita, tada tayo dito'y unag. Iso a pinagyan na tayo ni Dayang diti unag. Tapno di da tayo makita ti sumungan. Apaman ang makita da tayo dagiti napaayaban. Amudan ti basulda. Sana nasaya at kagnagan iti Malik. Awan pulos karbangan nang agbalin adato. Uray sigod adato ti amana. Iso asaan a pinalubusan dagiti panglakayon ti panagtugaw na kumaadato. Kasaan a nasaya at ti kababalin na. No agbalin adato ti kasjay a tao. Jak amo, no anya ti pagbanagan ti iturayan na. Pudno takunam. Kasano ang makaidaulo? No di na pa'y madisiplinaan ti bagbagina.
Dandanita yun iti purok. Madaydayaw a sultan. Agdiretso tayo iti barangay hall ti Purok. Matungpal, madaydayaw. Asidigmat ti balay ti napatag-adayang iti barangay hall. Masapula paayaban ni napatag-adayang Rio ti babae a herbalis. Taitad ko ti gungguna ken pamadayaw. Mabalin tayo ti agpatulong kadakwada. Amang sapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga aday tatikid dawag kanidayang Rio. Sapay kuma, na masarakan tayon, madaydayaw. Anya dayjay? Arin padagdag iti kabalyo a sumungad. Ado ti sumungad na tattao ang nagtagi kabalyo. Anta ka di sa nga ili ti purok tayo, ina? Awan ti amok. Agridam kan agsagana tayo. Amangan no bandido dagita nagtagi kabalyo a sumungad. Anya ti aramidan tayo, ina? Masapol nga agsagana dagiti man nakigubat.